Kidamtang aruni phai thongkep arni anelo por phai krehini rachitim apor Bokajan CCI kesang hemalong Bokajan SDO Civil pen isi Tongsekok Mai ke phapon busibirta nangpali Bokajan Subdivision Officer atumpen ke phapon amailong SDO Civil Debahuti Bora ADC pen kachepahem phupona mailong CCI General Manager Bokajan SDPO Rastam Raj Brahma Assam Sahidya Sabha Karbi Anglong Amaipu Barimingti Khatkhati Press Club Amaipu Ananterang Hanjang Langso Press Club Amaipu Klengdun Terang Dilai Press Club Silonijan Press Club Greater Lahorijan Bajar Committee Bokajan Trader Union Bokajan Lapen Silonijan Forest Range Lokhijan Samaro Samiti Lapen Bokajan Municipal Board Atum Chitongdun Mayalong SDO Civil pen lam ke than pon ke non ke wangji 5 June mate World Environment Day ke paman pon ji aphansi lam pangdak pon lasi Bokajan hawara long ta labang soarni mesen me et pen ke paman pon thek ji aphansi jesemet kachingwai RDP pon bangso pen aphi chedon sar pen Bokajan long ta World Environment Day paman pon po lapen thengpia klim ke do an Forest Department atum pensi pajir don po thengpia klim ke e aprang Adapor phai trogra achitim apor hithia long ke pangthira saitami dengpon pupusi lamthe chirai ponsi mesen pen mai pichun ponlo Bokajan penananterang Karbing long life